نصره الله، محفوفا بصاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد وصاحبة السمو الملكي الأميرة للا حسناء، يصل إلى قاعة الحفل وسط ترحيب وتصفيقات الحاضرين. الحمد لله. نعم سيدي، عزك الله. مولاي صاحب الجلالة، معلوم أن سيدنا نصره الله كيشمل بعنايته الأبوية السبية كل رعاياه الأوفياء في المكان، وفي إطار السنة الملوية صبحت التقاليد الهبيدة أنكم حفظكم الله كتفضلوا وتستقبلوا الجاليات المغربية خارج الوطن. واليوم هي الجالية اليهودية المغربية في الولايات المتحدة وكندا حاضرة أمام جلالتكم باش تجدد الولاء والطاعة وتأكد المحبة والاحترام للسدة العالية والتعلق بالوطن الحبيب المملكة المغربية. وسمحوا لي يا مولاي أعطي الكلمة للسيد جوزيف بيلاغوش رئيس الجالية السفردية لكندا ومكنسي الأصل اللي غادي يلقي خطاب بين يديكم باسم هذا الفهد. والسلام على مقام العلي بالله ورحمته تعالى وبركاته. نعم سيدي، الله يبارك فيكم سيدي. بعد كلمة السيد سيرج بيرديغو الكاتب العام للتجمع العالمي لليهود المغاربة، قام تلاميذ مدرسة ميمونيد بكندا بأداء نشيد ترحيب بمقدم جلالة الملك. ملكنا المحبوب أنا أغني للعرش العلوي وللحسن تاني بالقلب الهاني. أهلا وسهلا أهلا بكم، فرحتم قلبي نفرح بكم، زيدوا يا حبابي يا محلى اليوم. أهلا وسهلا أهلا بكم. ملكنا المرحوم أنا أصلي محمد الخميس مجد استقلالي. على ملكنا المرحوم أنا أصلي محمد الخميس مجد استقلالي. يرحمه العالي. أهلا وسهلا أهلا بكم، فرحتم قلبي نفرح بكم، زيدوا يا حبابي يا محلى اليوم. أهلا وسهلا أهلا بكم. بعد ذلك ألقى السيد جوزيف بن عروش ممثل الجالية اليهودية المغربية بكندا الكلمة التالية بين يدي جلالة الملك. Votre Majesté, si je peux me permettre de vous dire que tous ces jeunes ne connaissent pas le Maroc, qui sont nés au Canada. J'espère qu'ils viendront bientôt. Très bientôt, c'est prévu. Le problème fondamental de tout être est de savoir d'abord qui il est.
Pour nous, collectivement, il n'existe qu'un défi, un enjeu unique. Comment définir notre identité et comment la transmettre? Nous vous prions, Majesté, de bien vouloir accepter que notre identité soit simplement « Nous sommes des Juifs marocains ». Juifs marocains, c'est ce qui ressort naturellement, que ce soit spontanément ou à la suite de longues introspections. C'est la réponse à toutes les interrogations, qu'elles soient formulées en français, en anglais, en hébreu ou en arabe. Sire, c'est un rare privilège et un immense honneur qui m'est conféré aujourd'hui de présenter à votre Majesté les hommages les plus respectueux et les plus dévoués de la communauté juive marocaine du Canada. Nous avons ici une délégation de Montréal et de Toronto. Voilà 30 ans, une génération, nous avons pris pied en terre canadienne, loin de notre pays ancestral. Mais tous nos efforts, toute notre volonté ont été centrés vers cette quête unique. Comment cultiver notre identité? Comment la transmettre aux nouvelles générations? Cette volonté, cette quête se sont heurtées à de multiples obstacles. Et ces obstacles, ces embûches ne sont autres que tous les attraits de la société moderne, ouverte, universaliste, mais qui comporte combien de pièges. Et pour y échapper, il nous faut des repères. Majesté, ce qui nous rassemble ici ce soir, c'est notre conviction profonde que si nous avons quelques crédits dans cette entreprise, nous les devons en grande partie à la présence solide, à la vision éclairée et éclairante, au rôle de guide et aux interventions courageuses de votre Majesté. Permettez-moi de dire ici, et j'en suis convaincu, au nom de tous les Juifs marocains de par le monde, vous êtes notre plus grande fierté. C'est parce que vous avez toujours montré la voie, défini les normes, forcé les résistances, que nous voyons aujourd'hui se concrétiser ce rapprochement dont nous avons tant rêvé entre Israël et les voisins arabes. C'est parce que vous avez toujours combattu les replis sur soi, les visions étriquées, et prôné au contraire les vertus de la tolérance et de la main tendue, sans aucun reniement, que prend forme aujourd'hui un meilleur entendement entre juifs, musulmans et chrétiens. Avant de conclure, permettez-moi, Majesté, d'exprimer encore le plaisir immense et l'honneur que nous ressentons en cette occasion, sans omettre tout de même de dire notre espoir de vous accueillir un jour au Canada. Merci de votre attention. Je voudrais passer la parole à Madame Liliane Shalom, qui va parler au nom des États-Unis. ثم تناولت الكلمة السيدة ليليان شالوم باسم الجالية اليهودية بالولايات المتحدة. Mon émotion n'a d'égal que l'honneur ressenti par toute notre communauté à l'occasion de chacune des étapes qui ont marqué votre passage en terre américaine. Majesté, au nom de la communauté juive marocaine résidente aux États-Unis, j'ai l'immense privilège de vous remercier pour avoir partagé avec nous votre visite officielle. Auguste Majesté, dans ce vaste pays, parsemé de défis et de promesses, nous portons continuellement dans nos cœurs l'affection et l'attachement que nous éprouvons pour votre Majesté, pour la famille royale et pour le noble et chaleureux peuple marocain. Dans ce nouveau monde en effervescence, nous sommes réconfortés et reconnaissants pour l'attention que vous avez toujours su témoigner à tous vos sujets, où qu'ils se trouvent, à travers le monde. Cette affection est pour nous la flamme qui stimule et anime chaque juive marocaine et chaque juif marocain et qui renforce chaque jour notre fierté d'appartenir à ce peuple dont les valeurs constituent l'essence de l'héritage que nous sommes fiers de pouvoir transmettre à nos enfants. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous prête longue vie. Amen. بعد ذلك تلت مجموعة الحاخامات اليهودية صلوات الدعاء لجلالة الملك الحسن الثاني حفظه الله. Pour la bénédiction à Sa Majesté. הנותן את ישועה למלכים וממשלה לנסיכים
ומלכותו מלכות כל עולמים, הפוצה את דוד עבדו מחרב רעה, הנותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. הוא יברך וישמור וינצור ויעזור וירומם ויגדל וינשא למעלה למעלה לאדוננו مولانا الحسن الثاني يروم هدو ملك ملخي המלכים ברחמיו ישמרהו ויחייהו ומכל צרה ונזק יצילהו. מלך מלכי המלכים ברחמיו ירים ויגביה כוכב מערכתו ויאריך ימים על ממלכתו. מלך מלכי המלכים ברחמיו ייתן בליבו ובלב כל יועציו ושריו ומנהיגיו רחמנות לעשות טובה עמנו ועם כל ישראל אחינו בימיו ובימינו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח וכן יהי רצון ונאמר אמן. باش غنتكلم معكم بالعربية ولا بالفرنساوية؟ شنو بالعربية؟ اوكي. أبنائي الأعزاء، فعلا أنتم أبنائي. لماذا؟ لأن البيعة الموجودة بين كل مغربي وملك المغرب تعني قبل كل شيء أن هناك رباط قوي وعائلي وديني بين كل مغربي وملك المغرب. وهذه البيعة ما تنحصرش فقط في أعناق المسلمين، بل هي بيعة متاع كل واحد يقول أنه مغربي، وبالأخص من الديانات الأخرى، بالأخص اليهود اللي هما مغاربة أبن عن جد منذ قرون أو آلاف السنين. غادي نقول لكم كلمة واحدة باش تعرفوا أشنو هي قيمتكم لا الآن ولا في المستقبل أكثر من البارح. إذا قريتوا الدستور المغربي غادي تشوفوا فيه أن الباب مفتوح أمام كل مغربي باش ينتخب، باش يكون منتخب، باش يسير بلادو إما في البرلمان وإما في الحكومة. فإذا كان الإسلام تيلزم علينا أننا ما نفرقوا حتى واحد بين الرسل نتاع الله سبحانه وتعالى، ولا نفرق بين أحد من رسله. احنا في المغرب بغينا كذلك، وهذه ورثناها من الوالد نتاعنا محمد الخامس الله يرحمه ومن جدودنا. بغينا كذلك أن ما يكون هناك أي فرق بين المغاربة اللي متنوعين رغم التنوع نتاع الدين والديانة نتاعهم. هذا تنظن حق من حقوقكم، لازم يبقى عندكم أكبر كنز هو أنكم يمكن لكم تشاركوا بكيفية مباشرة أو غير مباشرة في حياة بلادكم لا اليوم ولا الغد. هذا حق ما يمكن ينازعوا منكم حتى شي واحد أينما كنتم وأينما وجدتم. أخيرا كنت توجه للأطفال الصغار تنطلب الله يكبرون في أحضان حبابهم ووالديهم
ويكون منهم مغاربة نافعين وطيبين. بغيت نتوجه لهم نقول لهم كيف ما كان الهواء نتاع أي بلاد راه ما كاينش بحال الهواء ديال البلاد نتاعكم. كيف ما كانت السماء نفسر لكم كيف ما كانت زروقية السماء حتى شي زروقية السماء ما تتشبه الزروقيات نتاع بلادكم. جربتها لأنني مدة 3 سنين وأنا في المنفى ومحروم منها، وأنا ذاك عرفت قيمة بلادي. الماء ما تيجينيش حلو، السماء تجيني كحلة، الهواء ما تيتشمش. رجعوا ساعة لبلادكم، صلوا الرحم مع بلادكم، يعرفوكم المسلمين وتعرفوا المسلمين في المغرب. هذا هو مستقبلكم مستقبل المغرب. وأخيرا تنطلب الله سبحانه وتعالى أنه يخليكم دائما عند حسن الظن ويجمع شملكم ولا تفرقوا شيرا. انتم سفراءنا في الخارج، لازم تظهروا يد في يد. كيف ما بغات تكون المشاكل نتاعكم حمروا لنا وجهنا كما عملتوا، الله يجازيكم بخير. وتندعي لكم بالتوفيق وبالنجاح في مشاريعكم وبالسعادة في الأسر نتاعكم، وإلى اللقاء معكم إن شاء الله في المغرب. بعد الكلمة الملكية السامية وشح صاحب الجلالة الملك الحسن الثاني نصره الله صدر السيد سيرج برديغو الكاتب العام للتجمع العالمي لليهود المغاربة بالوسام العلوي من درجة قائد. وبعد ذلك انضم إلى هذا الحفل الكبير أعضاء الجالية المغربية المقيمة بالولايات